Peb nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob txhua txhua lub teb chaws. Ntawm no yog lub zos Pham Mws, Mws Npus Lib Khas los yog nroog Npus Lib Khas, xeev Npus Lib Khas Xais. Yog li no, xyoo no peb cav tib lub paj tshiab peb caug, peb kuj ua txawv zog txhua xyoo thiab. Xyoo no yog uas sawv daws tau pom zoo tes vas lab. Yog li no muaj ob peb qhab niam xws li ua kib las ntaus npuj ntaus tuj lub, ntaus npuj ntaus qe hlau ntaus tuj lub, ua kib las cawm npas txhua tsav txhua yam thiab los mus lwm sub, los mus lwm sub lwm xim, los mus lwm sub. Raws li poj coj no yawm coj ua, yog li no caw ib co tub ntxhais ntsuag los yog niam txiv laj mej pej xeem thawj coj no coj ua, txhua leej txhua tus txaus siab tuaj lwm los lwm nyob rau lub tshav pob, lub tshav pob rau ntawm Pham Mws Npus Lib Khas no. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb mog. Qhov no yog peb ua raws li uas hij khoom poj coj no yawm coj ua. Yog li no peb thiaj li tau muaj tus uas nim no lwm sub nyob rau hauv lub dej no thiab. Lub dej no yog ib lub dej uas muab cov phaj kas xeem no tso rau saum no tas lawm, sab no yog sab hnub poob, hnub tab tom yuav poob na. Ces tus txiv muam mas nws muaj nws ib tug txiv muam uas ntuas rau saum no. Lawv ntuas mas lawv yuav ntuas nkag khab xiam os. Tus txiv muam uas ntuas cov no mas nws muaj nws lawm na. Ho ib pliag saum no lwm qaib tas laj vaj li yuav luag tsaus ntuj ntawd no ces xws li kev coj no coj ua ntawm peb mas lwm qaib tas ces mus hu tom tsev no yom. Ces thaum lwm qaib tas no ces kuv yog tus hu plig ntag. Yog li no ib pliag yog kuv muab thaij li no rau sawv daws yuav lwm qaib na. Ces yog li ntawd cov uas niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze tus ho tsis xav hais tias yuav muaj qab hau dab tsi no los nej txhob saib xwb. Hais tias ua raws poj coj no yawm coj ua thiab no los sawv daws kuj ho ua saib yom. Xyoo no kuj yog ib xyoos peb ua taug keeb kwm ntawm niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws na. Ces cov no yog cov yuav tuaj lwm qaib os. Qhov no ces yog ua raws vas lab na, ua raws vas lab. Ces ib pliag saum no ces nws hu plig nkag khab xiam thiab. Tab sis thaum hu plig lawm no ces kuv nrhiav saib puas laib tus thaij kuv thiab. Yog tsis laib no ces peb saib lwm qaib no. Yog tias laib no ces ib pliag kuv yog tus hu plig, tag kis sawv ntxov kuv yog tus yuav los qhib nkuaj ntseg nkuaj txhu tsa ncej dab ncej qhua los kav vaj kav loog thiab no ces lawv tau thov kuv thiab. Yog ib tug nyob rau Pham Mws, Mws Npus Lib Khas, xeev Npus Lib Khas Xais no lawv kuj tau thov kuv thiab. Raws li uas thov raws li yeej koob yeej huam no los mas. Ces yog li no kuv yog tus hu plig li hais thiab yog tus tag kis uas sawv ntxov yuav los cuab nyuj cuab twm los yog qhib rooj nom rooj haus, qhib rooj nom rooj tswv, rooj ntaub rooj ntawv, qhib ncej niag ncej kub meej xeeb peev xwm ncej tshuab ncej ntos rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nkag khab xiam thiab. Ces seb tau mus kuv thaij puas laib rau nej sawv daws saib na. Cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob li Meskas teb los yog nyob rau li uas teb chaws Nyab Laj los yog teb chaws Thaib los yog teb chaws Suav los yog li teb chaws Nplog uas cov tsis tau tuaj koom no na. Yog li no lawv cov kwv tij mab sua kuj tuaj koom raws li vas lab thiab na, tsis yog peb Hmoob xwb thiab. Lawv cov uas tuav laj tuav kam tau tuaj nrog peb nkaum toj qaib thiab na. Yog li ntawd peb yuav pib phi thi tam sim no mus na yom. Tom qab lwm sub no tiav kiag no ces yuav muaj me ntsis khoom plig moj rau cov thawj coj ntawm tsev Hmoob Hawj no na yom, es ua siab ntev tos ib me pliag. Tiam sis tom qab lwm sub tiav lawm no na yom, qhov ntawd, hais rau qhov ntawd thov uas tsa tes seb muaj pes tsawg xeem neeg nyob rau qhov no, ib ntsis tus txiv muam los yog tus txiv muam ntawd thiaj paub hais tias yuav ntuas pes tsawg xeem los yog qhov Phem qhov tsis zoo pes tsawg xeem, phem xeem twg no ces tsa tes seb tsawg xeem na yom. Ib xeem Hmoob Hawj tsa tes ib leeg xwb. Xeem Hmoob Vaj tsa tes seb ib leeg xwb, ob xeem lawm. Peb xeem Hmoob, tus twg txawv xeem ces tsa tes ntxiv. Seb xeem dab tsi. Xeem dab tsi ntxiv thiab? Xeem Lis, xeem Yaj. Xeem Muas puas muaj? Yog li ntawd ces muab ntawv cuv cov xeem thiaj li cwb voj los tsis cuv. Yog tias tsis hais raws xeem ces hais luam kiag tias txhua xeem kiag xwb yom. Txawm tus tsis tuaj koom los kuj tsis ua cas yom. Dhau qhov no mus yuav caw txog li pab thas cov tsiab peb caug los yog hlob Xeeb yom, los kauj ib qho kev hais tias lub hom phiaj xyoo tshiab xyoo no yog peb ua dab tsi tiag. Hais txog kev yuav nkaum roj qab los yog lwm tsiab peb caug no es caw yawg los tau ne yom. Nyob zoo rau tsoom nom tsoom tswv, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom me tub me nyuam txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb tshaj plaws, kuv thov hais nyob zoo rau kuv tsoom me kwv tij nkauj muam ntsuag nom uas tsis muaj niam thiab tsis muaj txiv, tsoom txiv tsev uas tsis muaj niam tsev, tsoom niam tsev uas tsis muaj txiv tsev. Xyoo laus yuav dua yog hmo no lawm, tag kis xyoo tshiab yuav tawm tuaj. Hmo no yog ib hmo tshwj xeeb tshaj plaws rau ntawm peb tsev Hmoob, vim hmo no yog hmo yuav ua dab ua qhua. Yog li ntawd, qee leej qee tus uas tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj poj niam los tab cuab vij zeeg, tsis muaj txiv los ua lub, los ua thawj rau tsev neeg, tu tu siab kawg nkaus. Yog li ntawd, kuv sawv cev qhab nab hav pej xoj ในการจัดสรรสถานที่, kuv sawv cev los ntawm tsoom nom tsoom tswv, kuv sawv cev los ntawm peb tsoom niam tsoom txiv, thiaj li muaj lub tswv yim hnub no thiaj cab lub pib thi lwm qaib hnub no. Txuas lub pib thi lwm qaib no, nws yuav yog lub pib thi hu plig rau ib chim yav yuav tsaus ntuj, hu rau txhua leej txhua tus, txhua xeem Hmoob, txhua tsev neeg, txhua tus me nyuam tub me nyuam ntxhais ntsuag, txhua tus tsis muaj txiv tsev, txhua tus tsis muaj niam tsev rau ib chim yav tsaus ntuj. Yog li ntawd, xav caw nej txhua leej txhua tus tuaj koom rau peb rau ib chim yav yuav tsaus ntuj. Tag kis sawv ntxov, ntxov ntxov, thaj tsam li 4 moo kheeb los yog 5 moo ntawd, peb yuav muaj pib thi hu plig qoob plig loo, hu plig tsiaj plig txhu rau tag kis sawv ntxov, phwaj xwj phoj mus xwb as li ngam los yog pab phe ni as li ngam khoom xuas phauj Hmoob, kom peb cov me tub me nyuam tau xwj phoj peb li pab phe ni as li ngam lawm yav tom ntej. Vim rau qhov hais tias tam sim no peb tej me tub me nyuam tsis paub txog peb kab li kev cai Hmoob uas zoo zoo lawm. Yog li ntawd, lub hom phiaj thiaj li yuav ua li cas los kom peb tej me tub me nyuam paub txog hais tias peb kab li kev cai Hmoob yog ib txoj kab li kev cai zoo zoo es peb yuav tau xwj phoj lawm yav tom ntej. Kawg no kuv thov ua tsaug rau txhua leej txhua tus xws li am naj kas pov khoom npab uas tau a nub nyaj rau peb los cav lub peb caug rau xyoo no. Kuv thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv uas sawv daws muaj kev koom tes xws li kev koom siab, kev tawm tswv yim, kev txhawb dej siab dej ntsws, kev txhawb nyiaj txhawb txiaj. Yog li ntawd peb thiaj li ua tau lub sam thiaj, ua tau lub tshav pob no yog peb sawv daws tug. Yog li ntawd, xav kom sawv daws muaj kev zoo siab mus rau qhov ntawd. Xav caw nej cov tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus tuaj mus pov pob kom nws tsim nyog qhov peb sawv daws ua tau nyob rau hnub no, thiaj li tsim nyog qhov peb peem peem ua dhau los. Yog li ntawd, thiaj kom txhob xiam sij hawm, xuas mus ntxiv no, kuv yuav muab lub ves thi no rov qab rau hauv xov, ua tsaug ntau. Yog li ntawd thov txim sib ntaus tes no nrov rau Hlob Xeeb tus pab thas cav lub 130 nyob rau xyoo no thiab. Nyob rau qhov ntawd, kab tes lub sij hawm caij nyoog los kuj los txog zuj zus lawm, lub hnub twb yuav poob qho. Yog li ntawd txuas ntxiv no mus thov caw tus txiv muam los, es peb yuav lwm qab no yog 10, lwm sub 10 tauj qaib yom. Caw tus txiv muam no yom, thov sib ntaus tes txais tau nws thiab seb yom. Nyob zoo cov niam cov txiv los yog cov kwv cov tij cov neej cov tsav txhua leej txhua tus yom. Lub sij hawm kuj lig lig lawm thiab ces peb cov niam cov txiv sawv daws nej txav zog los txoom ua ib pawg na. Hnub no lub xyoo laus 2024 hais tias yuav xaus rau hmo no lawm yom. Kaj ntug tag kis yog 2025, yog li no kuv yog txiv muam, kuv yog Hmoob txwj Hmoob laug, kuv yuav lwm no, kuv yuav lwm. Thaum kawg ces mus rau kom tawm. Kuv lwm no, seb kuv yuav lwm os. Peb Hmoob Hawj, Hmoob Xyoob mus rau Hmoob Yaj, Hmoob Lis, Hmoob Vaj, uas tias 18 xeem neeg tuaj rau ntawm no, kuv lwm no yuav lwm tseem sawv daws 99 haiv mob 88 haiv ntsaj, 99 haiv mob 88 haiv nkeeg, yuav lwm sub dej sub taw sub taw sub ntshav, yuav lwm kab plaub kev ntug, lwm kab ploj kev tuag kev ntsoj kev ntsuag, lwm nrog lub xyoo laus mus rau ntuj tom qab teb tom qhov ntuj kawg ncua kom teb kawg nkaus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom ntag nawb. Hnub no kuv yog Hmoob txwj Hmoob laus tiam sis kuv yuav tav peb tsev Hmoob Hawj, tsev Hmoob Vaj, Hmoob Lis, Hmoob Xyooj, Hmoob Yaj, 18 xeem, cov me ntsuj, hnub no kuv yog Hmoob txwj Hmoob laus tiam sis, kuv yog hnub no tiam sis tav tsev Hmoob Hawj Hmoob Xyooj tiam sis Hmoob Lis Hmoob Yaj peb 18 xeem neeg 18 xeem neeg tiam sis ntawm no yuav tav luag hais tias plig tswv plig txawj plig ntse, plig nyiaj plig kub, plig loo plig tsiaj plig txhu, kom tiam sis xyoo tshiab tuaj lawm kom sawv daws kom dej tshiab los kom tau haus, qav tshiab los kom tau noj, los khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv kub kom tau kub, kom tau raws li lub siab nyiam, tau raws lub siab ntshaw, kom muaj dag muaj zog los nyob 1120 niaj, kom los nyob ua Hmoob txwj los zaum 1120 xyoo, kom los nyob ua Hmoob laus, kom sawv daws muaj lub dag lub zog loj luaj lub hauv tog, muaj lub dag lub zog nchav luaj lub hauv hav, kom sawv daws tus hlob tus yau leej laus leej hluas, xyoo tshiab tuaj lawm kom sawv daws dej tshiab kom tau haus, qav tshiab kom tau noj, ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, noj qab haus huv, mus khwv me kom tau ntau, mus khwv ntau kom noj tsis tag, kom tau coj mus tso dag, tiam sis haus tsis tag kom tau tso zog, kom 18 xeem neeg no tiam sis kom muaj lub ntsej muag liab tshiab, yuav nyuj los tau nyuj nraus tiam sis yuav nees los kom tau nees caij, kom tau raws li uas sawv daws lub siab nyiam, kom tau raws sawv daws lub siab ntshaw ntag na. Yuav lwm yuav tav cawm siav cov plig niam plig txiv plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo los nrog sawv daws cov cev khauj khaum duab nyob ua puab cawm siav tav los nrog sawv daws lub khauj khaum cev nyob ua pawg los nyob ib txhiab kom tsis muaj mob los zaum ib txhis kom tsis muaj nkeeg, kom los nyob ua txwj zaum ua laus ntag. Los rau tod lawm, ntiag kom tag, muab tus qaib ko tua txi, los tua. Nej los nyob kom dhau txoj sav nqeeb tod lawm, them no lawv txi rau ntawd ces tsis pub nyob sab tom no lawm os. Sawv daws txav los nyob ua ib npaug rau ntawm no no yog. Pais kom dhau txoj sav nqeeb sab tod lawm. Pais kom dhau txoj sav nqeeb rau sab hnub tuaj lawm. Nej txhob nyob sav nqeeb sab tom no. Pais kom dhau txoj sav nqeeb tod no yog. Kom nws muaj ciaj ciam thiaj li. Qhov phem yuav mus rau hnub poob ne, nej txhob nyob rau sab hnub poob lawm na. Xyoo no cov laus los kom rov qab hluas, cov lov hniav los hniav rov qab tuaj, muaj khev niv nyob nrad cog hniav na. Plaub hau dawb los yuav rov qab dub, muaj tshuaj nyob nram tab laj zas. Sawv daws yuav rov qab hluas dua ib zaug ntxiv na. Zam rau txoj sav nqeeb thiab. Tsis cuam. Lwm no ces tso ntawd ces sau. Pleev tus ncej, pleev txoj sav nqeeb thiab. Koj mus koj so txoj sav nqeeb pais thiab mas. Thaum koj los koj so txoj sav nqeeb los thiab. Tso ntawd xwb lauj. Cuam ib pliag raug lawv me siab thiab. Tiav li los. Pais tod pais mas, nej txhob los tom no mas, tawm sab tod mus mas. Yog li ntawd lais kas phij xiaj li puas tau tau tham rau los ib pliag ntawd thiab yom.